Mira somokonyi bomo commissioner division ya Kemera Daniel Nyangweso nigo bono hakorire hegikaro yokubwaterana busenigaraire gikaro yokubwaterana mo nabaraiba boda be sub county ya Mangaime yomocho Kemera erio gotinya oborende chinsemecho na chiria chiyetanaine asege karekyo nigo bono gikirano no mo chief Kemera Geoffrey Mokaya abatendri be chi stage cha Barundia ao habanyene chipigipigi na boigo monyakirogo we sector boda se county ya Nyamiro banyeka ene buna Bernard Orindo bakoroisia okubwaterana kwabo nigo bono basegetandire hokoigwana abuna mbache gokora egasi hamona ende bune richi goteba muri kito Vincent Monda nagotomanya senchiro bikira asenkwana yaye umugambi Geoffrey Mokaya nigabaene kiribuna nachi gusangana abana boda abu asengane nde yonsi baraga ni kubwatarana nere kukuwa kuna jambo lolote ambalo linawakera ama na mahali ambao mnaumizwa katika mambo ya usalama ama katika mambo yote ya biashara yenu, ofisi zetu ziko wazi, karibia kwa ofisi zetu muongee tusaidiane. Komenta nayo nigo ababuliri abana boda abu babwaterane asebyonsi bagokora na ende betange kurasa mariogo yogotinde nabo igo basika abana besukuru. Mambo ya uhalifu tuachane nao. Usalama inaanza na wewe mwenyewe. Tusaidiane tuendeleze biashara zetu. Tafadhali tusaidiane. Katika mambo ya kuingia vijana wetu kuingia katika mambo ya miandarati na mambo ya watoto wa shule. Gakorokia omogokoye omunyakirogo bw'abana boda county Nyamira Bernard Orindo nigabulira abana boda abo babwaterane abwasagikeire bororo bali batagete ko babagana. Manga nebwate association eyubono iga babwenete kobekerwe besa yabo neba nabanyasiasa bonsi bibatagete ko konya abana boda asimanga tiga bamanya association tubwate ya manga neyemo ekorokunga manga boda leaders and owners association na abantu bali bakwana ngamba bwate byombe byabo none bigibigi mbamadiko andi tafadhali igonko basororanga umuntu mwamo amatemwa none kalimo ikira stage mwamo de karakango none rutacho kako gendi gochiaria mwamana komanya umuntu oyo no monye ne bigibigi eko ya dogo twara bigibigi otamadiko gendi igogo ikemanya kananga egento keroro otobwate Nyamira county boda leaders and owners association igoge ndikira ko PK kene bridge yarenge twagetambuka korendo mwelyo bwege ikarekyo bakiranira ya buno mukonyi bo mu commissioner division ya Kemera Daniel Nyangweso akoerera. We requested the team to ensure that we have one united boda sector team within Manga and Kemera. We've also asked the boda to help us join hands in the fight of the illicit brew and drug substances. The team has also given assurance to us that they support the sub-county team in relation to manning the security and also fighting the illicit brew and drug substances that are found or that are passing through the sub-county. The boda team has also confirmed to us that they will also support us during this holiday time to ensure that our pupils and students who are in long vacation holiday both agreed that we are coming to join one team to ensure that we safely handle the security within Manga and Kemera division together with the boda sector. Abara yabo ba boda na baru barure ngana yabo. Na inche nkoro ku George Nyangao. Abantu baitongo nyawe chenge kubarase stage. Intukere stage yeri tuwarose tibuna Manga sub county riders and owners association. Ntoye manyete. No ndo rata kyo jakorosi stage ya etigaro sia sakorosi guchi ibagasabe aegwe aseintwe igotore one and we are united na asitoko chinto manyete intundo manyete kara ya itobuna Manga doye manyete ekorku orange ayanyo kobwata mabati ando tate korosi ebine bitino tagete origi asago chiko ya bekera chipikipiki chao asama leta mamanyi Daniel echema ya Manga ward. Mzee ndalawa teba na boda wetu bo pipa Nyamira county aba Manga sub county aba mborabu jika sub county to Chonspi singo ninjire je weta na around ya bakabera abara ikuruma gaga mbato konye dige ndona kemo lakini bonyiga bako tare wa jale burno monte nkondi gwero ka PK jasa marieta angoro guwirisoni nyaundi kurwo musocho abana baba minto asengenjo yo gwerigeria omondo gakobuire jikura anjira nanga kwabwiru naendo temenga giende asama lieta ngoro kwa Dominic Sabuni nyoro mwana bwe suguru ena motingire abana batogeka babere rusere amagoirana lieta nengoro ema bitange itogo saba masikani aba boda nabo igo nuyo nondi wensi orare to mugurukana boda kurusiko
twasabire gakia twa masikani ekiombeki kia bodaboda niko bagendete kweroberia erio kwene kiabuna ase emerobere yabo nkogenderere boikeranu ekero ayagenderete twensitiga tobasire ase tokonyara. Vincent Monda, Ensoko TV.